bai pa kontrolá en bèrdat kiko ta pasando. Nos ta enkontrá loke bo ta bisa, kuranan ku tin no solamente sushi, pero tin biaha konan ku hendenan ta laga den kura ku ta bisa ke nan ta bai usa ke kone, pero ku ta koi awa i atrobe den 4 pa 5 dia despues di un yobida ya nos por tin sangura kaba. Espesial tambe awoki ta bon, e ta un bon training awoki ku awa ta yobiendo tiki, ta supuesto temporada seku. Por ta nos ta bai temporada seku ku den e aña aki di yüli, ougùstùs, pero nos no sa esei. Mi ke pidi toch hasi un yamada na komunidat pa kontrolá den kura, kontrolá rònt di kura, pa wak si tin kualke opheto ku ta koi awa, pa eliminá esakinan, pa evitá e sanguranan. Hopi kaminda nos ta haya awa di airco, pero mayoria biaha esakinan ta clear, no tin sangura den nan. Pasó uno hendenan ta usa nan, esunnan ku ta koi awa di airco ta usa nan toch regularmente i kada biaha bisa si airco ta kore hopi awa, e druppelnan ku ta kai den awa ta strobe sangura di pone webu den e bisa hemchinan di airco, di awa di airco. Loke nos ta enkontrá hopi ta e ophetonan ku ta keda den kura. Por ta koi hunga di mucha, un taira. Taira ta nos problema mas grandi ku nos tin. Ketu bai, ketu bai taira. Nan ta bin ku nan taira kas, so nan no ke, osea, deshasí di dje na e tire shop, anto esaki ta krea un problema den kura. I tambe manera baki di mata, skòter di mata, bou di mata, skòter di awa bou di mata, sorry. I tur esakinan ta ophetonan regular eigenlijk tin biaha den kura ku ta akapará awa i ta den un ratu nos ta haya e sanguranan. Pero hopi biaha si nos ta haya kooperashon ku nos por drenta i rara bes nos no ta haya kooperashon. I en bèrdat tin sierto kasnan ku ta den bario, den proyektonan, ku tin hopi rommel atrobe. Ora nos ta papia di sushi, nos no ta papiando di baki di kuminda so òf, bo sa, bleki di soseishi, tur e kos, pero sushi manera den taira, kosnan di metal, wasmachine bieu por ta, freezer bieu habrí, tur e kosnan aki ku ta, ja, eigenlijk mester wòrdu tirá afó, pasobra no tin nut mas pa nan, pero nan ta keda den kura, anto esaki nan ta akapará hopi awa. Nos ta den un periodo ku nos a haya hopi awa, nos no tin hopi yamada di molèster ainda kompará ku normalmente fin di aña, osea òktober, novèmber, desèmber ta nos pieknan di molèster di sangura. Pero den e periodo aki nos ta haya hopi yamada dus di pariba di brug, San Nicolas, ban bisa e sentro San Nicolas i omgeving di San Nicolas nos ta haya hopi i tambe den área di Santa Cruz. Pero atrobe e por diferensiá di temporada pa temporada, pero nos ta keda ku nos hotspotsnan ku semper semper ta keda ku problema ta e lugánan ku ta mas habitá, por ehèmpel stadnan, dus Nort, Playa, San Nicolas i un parti di Sabaneta tambe.